guys, kembali lagi ke channel aku. Kali ini aku pengen main Squishy Challenge. Aku punya 4 doang, tapi dia bagus-bagus. Yang pertama aku punya Squishy Burger. Tapi nggak selalu banget. Itu squishy aku. Iya, pinjem lah. Itu semuanya squishy aku ya. Ini nggak selalu banget. Yang kedua ini. Aku jangan itu. Ini yang gede. Tuh, tapi dia nggak selalu banget. Aku lagi. Agak selalu. Ini kakak ini. Yang keempat, 3. Ini dia. Ini yang paling selalu dari semua itu. Yang ini. Squishnya sama-sama. Ini yang keempat. 1, 2, 3. Aku beli ini ya, bukan dia yang beli. Dia lagian pakai sepatu roda tuh. Tapi sepatu rodanya punya aku. Insya Allah nanti kalau dia udah punya kalau aku sih lebih suka yang ini sama yang ini. Kalau Loli gede, insya Allah kalau dia punya sepatu roda, kita akan buat tipe-tipe orang main sepatu roda. Oke, Kipas. jangan sampai. Ini squishy collection aku yang paling gede nih, kipas. Jangan lupa like, comment, subscribe. Jangan lupa juga like channelnya Loli SMT, komen dan Nama aku Loli Samira. Oh iya, Loli Samira. Loli Samira. Aku nunggu baru. Jangan lupa di like ya guys. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe dan channelnya ini juga. Jangan. Bye bye. Kita juga punya ini tuh. Allah, Tuhan kita. Bye bye. Jangan lupa like ya. Awas enggak. Salah. Bikin Paling suka.